Quiero contarles para que vean cómo mi gato es aseado y hace popó en la taza del baño. Solo para que se fijen, amigos. Bueno, quiero contarles que Quimbirito hace popó en la taza desde que él era chiquitito. Él aprendió y hasta el día de hoy lo sigue haciendo en la taza. Mi gato es extremadamente aseado. Miren, ya se va. Chao, Quimbirito, gracias. Miren, prácticamente lo que hizo fue orinar.